Birta thanbang Samai Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Pini niphai 23 2025, phli dovan longri amei Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along mei mesen pen kapachun pon. Pini Diphu Govt Boys School along ningkan esek ameipi kebi pon Kurusar Lokhon Ingti Hensek arnam kangthir hok aron mesen pen mei kebi pon along rat chingrum amei asai along KAAC Doctor Tuliram Ronghang lapen Lumbajong MAC Johnny Timung lapen KAAC penang an kethe keding atum ta labangso amei along chetongdun pen Lokhimon hok aron kangthir kachepaklar nangji lapen kachepangthir nangji, Lokhimon aron kachepangtang pon nangji, pindeng sumpot kachepaklar pon nangji chethan chemum ponlo. Lapen labangso amei along Kurusar Lokhon alamthe along Kuru Modon Ingti Hensek arnam kangthir ta chetongdun pen rat aphan than ponlo. Labangso amei mesen pen sai chun nangji pu Lokhimon aron klembangphu abangphi atum ongdun pen chetongdun lapen rat ta 3000 phli sose chetongdunlo. Tangte alanglitum pen klardak alamthe le arju pon sinang. Nilip Chokihola pen Roland Killing, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Nangtum kre ponlongpo, dang me hon jang song asi vangpo. Nangtum aphan chuningri le thamo, thu nangnelo. Lasi methang methang ahoi along chingri chunlo, ladak me hon jang song alongsi vangpo. Lasi nangtum aphan sampai pachini thu le thamo. Guru Modon Ingti Hensek bai. Kaprek kaprek along bitum, kaprek kaprek adovan pen bangphutin ladak akli angthar, riso, ejang, sarkar, sang pema, kurupo lapen nangkok. Klem aron nangpu bangphi, itum alanglitum sami nang apor itum along nangketok dun itum pasi. Non apor labangso asai denglo. Guru aphan keng torong lapen keng kechang. Labangso aphi nang do puta je. Lasi neli Karbi Anglong Autonomous Council pen hok ponlor pen ladak ningkan isi doan rat ameipi aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen un-an nangji nangcherap ponpo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen tame kechengsi asai nge lapen kening thirngat pen ke Lokhimon amen pen ke Kurusar Lokhon Ingti Hensek amen pen laso kachingki kachethanji aphan nang ingkoi tangka Karbi Anglong Autonomous Council pen sulo pen nang pi-un-po. Nangtum nang hanghe, nangtum nang hanghe, pinpon nang pipe, sila neli ta nangtum kekroi ason abangphutin Lokhon Ingti Hensek Kurusar aphan kekroi ason, Lokhimon aphan kekroi ason, neli aklor pen ning thirngat pen kekroi ason, neli la ning thirngat pen ning klarsat pensi Karbi Anglong Autonomous Council abudget along CEM discretionary fund pen nang ingkoi tangka neli hok ponpo pusi tangka hok. Apor lo, neli la kaprek asai neli la, lasi nangtum ningkan isi laso rat ameipi along neli berajak kong ta lake kopai, jake pine party dhorom puke, ilitum ke Lokhimon aphan kekroi, ilitum Lokhon Ingti Hensek Kurusar aphan kekroi, lapen nangtum ke mane mane ason dhorom asonsi convert tangte, Karbi atum apindeng sumpot si nangtum chethan. Lapen ke Kurusar aphan Kurusar pusi nangtum hok. Kurupo aphan kachari aphan Kurupo pusi nangtum hok. Lasi nangtum asonthot laso Karbi atum ajutang jutang nim rokor. Ang bo pini. Kethan nangji ke avelo. Amei along lam neli dungo ke, asavar sai ahut lam neli isi neli kami cepat angkut, pada Lumbajong angkang si neli homosti, jehetu Lumbajong akon si angkang si bangso bokol si lo, bangso amei lo, bangso kosi lam neli isi neli kami nangkang neli dungo, avar sai nangpi ko, bangso community along amei pu. Ila pada kami pada jolo pa jolo. Lasi, ahok lo jawab lo akai ke, kai ke la, akai pina. Kachingvai akai pina, mitheke akai pina, science and technology akai pina. Apotsi apor apor pen bangso, nonso dhorom amei kedo kenangsot. Ada dhorom kalo. Ada dhorom. Mate, ilitum dhorom, dhorom kami, pada dhorom kami, dhorom atum dhorom. Anam do, bangso akai, bangke, ilitum dhorom si dhorom. Si kurusar, alam tu ka pun mati, kekroi dhorom. Apa di sini yang lo doa lo. Amat angkiri lo buka ini sama hai ke bibi langsung. Ate lo berkai kita tu. Lo ke mau beri yang mobile lo, lo bilang lo datang ke sini, ya lo sih kita pakai. Lo nanti kita lo. Lo kira itu di mai meeting apa juga. Mobile WhatsApp ke GB po. Mobile kailo WhatsApp GB po, kamu kan ini, lo ini po, kamu ini. Siti ko kamu ini. Apa apa VCO phone lagi ada lain VCO, VCO lo kayak ada ini, lo ini. VCO ada ini. Langsung ini kan dia phone itu kita kasih tahu ini. Kasih tahu lo. Lasi bangso bangso akai amo, kalau itu dhorom akai, nanti langsung ini mau ini tu. Chini lagi. Man api apo pun rusa alam itu. Api apo pun kroi ni man chipini. Lalu tanaman kroi te alam lo. Apa itu alam lo? Kue itu rusa alam itu pun itu pasti orang betul. Ila rumah itu CM. Kalau orang betul kami makan ini. Lasi itu kekroi ni orang apa lagi? Lasi itu makin mau sama mai makin bikin so, ningkan listrik ke punya me, ningkan ini punya me, lalu dia itu anu, no uri ini anu apa dia kekroi. Mau tak? Mau program dan lah. Lasi pini dak phli longri doan chingrum amei, mate la Purasroma amei, an pini pini do, itum an dhorom kekroi arat atum an pini dak kachingrum kenangsot labang. Mate itum ningkan isi ba pen lason kachingrum amei do, te itum an dhorom atum ta pini itum ta kekroi nangji ason, ima, methang dhorom ason kachinghon nangji ma, itum pirthe bangso akai Kerala pu kai chingvai along, kai Kerala along. Jete kaprek atovar damde je methang adhorom alam ajimatha pon nangji. Pen pen keklem kedam methang sosi mesen nima Karbi khei longri pen chenglok lahai aputhak kachethan kachimum angton kachepakeng aphan isi kachingrum kenangsot pu matha pensi pini Diphu Govt Boys field along tame bangso dhorom amei biponlo, lasi pini dak isi alam ke dhorom alam abang ke pini chethan chimum aphansi pini bang. Sir, la bangso amei biponlo apharman si. Pini arnisi, arnisi apharman si pini. Dak komo CM, dak pen koi PG pon atum aphan ning karong. Itum aphan jo, mane asonsi ning karong itum chohanghe pen ke. Itum council aphan chohanghe pen ke lahai. Itum ke bangso amei bi aphan itum ke, mane, council aphan chohanghe bang. Itum chohanghe pen alangli itum surprise lo je. Itum aphan alangli sir nangkanghon pen itum aphan nangpunthi pen. Alangli nelitum aphan nangkanghon je. Alanglitum aphan ta bangso ningkan isi pen kachingrum aphan, bangso amei kebi ponji aphan khorcha hai kenangsot pu matha pen pin pen nelitum ke lang si mene pita dum pidum si matha te noi lang koi si noi nelitum aphan lang nangpiji pusi nelitum lang la chak la pin kang la si nelitum ke nelitum pen itum aphan dhorom hoi pen neli alangliphan nelitum suri suri kachoro pajirlo. Alang pen council team aphan ta, team Karbi Anglong mane council team angton neli pen kangno angton. alanglitum aphan neli, alang he neli dhormo pen, pini dhormo pina, apotsi neli council ke represent lo, Lumbajong MAC constituency pensi represent apotsi alangli neli as a member chot neli MAC pen kalilo, neli as a public hisape alangliphan, Lokhimon apa dhormo public hisape alangliphan ning aklong suri suri kachoro pajirlo. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.